Nyob zoo na, hnub no ces niam laus thiab txiv laus lawv tuaj pab peb hle nplej, tuaj pab kuv me nkawd hle nplej ces wb los kuj hle tas wb lim thiab ces wb ho los pab kuv me nkawd hle thiab na. Cov phooj ywg cov niam cov txiv txhua tus na, nej caum caum peb seb hnub no peb ho hle tas li cas. Tag kis no ces peb hle, nyuam qhuav hle tag peb zeg hauv no xwb thiab na. Tag kis no ces tshuav txij li ntawm lub tsho ntawd los rau pem no. Ces tam no tab tom tav su ces peb nyuam qhuav hlais tag tsib zeg xwb. Tag tsib zeg ces tshuav yav no lawm pob pem no na. Tshuav tag nrho yav pem no. Ib pliag noj su tas seb ho hlais tag txij li cas na. Tshuav pem no tsis paub tias xyov tsawg zes thiab, nyaj rau xya zes thiab na. Tab sis cov pem no ces ho luv luv thiab zes ho nqaim nqaim lawm xwb ces seb ntsis peb hlais tag li cas thiab. Mam li ho rov qab tsom tsom rau peb sawv daws tau saib dua na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua tus na. Hnub no peb du lug yog ob plaub rau yim 10, 12, 13 leeg. No peb 13 leeg na. Saib seb hnub no peb ho yuav hlais tag li cas npaum li cas thiab na. Hlais ib co los saum toj no yom. Ua ib co hlais saum no. Cov ze saum no me quav. Thiab cov no yog cov qhuav qhuav. Tshuav ib ob peb plaub tsib rau, rau ze. Nplej mas siav tiag li, tau ib ntu no nplej mas liab liab daj thiab, daj rhuv, zoo zes taws rau xwb thiab. Tsis zoo hlais li, zoo zes taws rau. Tam sim no ces peb hlais tav su ces peb pais noj su na. Hnub no peb ob peb leeg thiab. Lawv twb ua ntej zom zaws rau puag nrad, tshuav kuv lawv qab xwb na. Hlais ib pliag saum no xwb ces wb ho yuav mus pawv nplej thiab no na. Tam sim no ces peb noj su lawm. Hnub no peb nyob txhij kawg hnub no. Noj su tom liaj tom teb qab kawg, kuv ces rau kiag khau los saum no xwb. Los na, cov phooj ywg txhua tus na, cov niam cov txiv txhua tus los peb noj mov na, noj su nrog peb noj su os. Tej nkaus ces no tsaus tsaus ntuj. Ib teev yeej puas qaib loj tiag. Ib leeg tug leeg tug ces tom txaus nkaus. Tam sim no ces peb noj su tag, peb noj su tag ces rov qab tuaj mus hlais me ces wb yuav mus pawv nplej thiab. Los pab. Tau ntev koj tsis tau tawm koob li los. Tag kis wb yuav ntau wb li thiab yom, puas yog? Tag kis puas tau ntau? Tag kis ntau na. Hmo no yog kuv niam nkawd hlais tag qhov ntawd ces tag kis nrog wb ntaus tso yom. Ntawd na, wb sib caum pais puag pem mus hlais me xwb ces wb yuav rov qab mus pawv nplej dua no na. Khwv tiag, hlais tag los tseem tau pawv tau ntaus mus tsev mas thiaj tau nyob thiab. Tam sim no ces tuaj zaws txog qab txog no dua na. Nyias cov nyias nqa nyias tso twg ces nyias nco nyias nqa tuaj. Tsis txhua. Tau koj tuaj nqa nrad los? Yog ntawd ces taug kev khaws taw qhuav xwb. Cov liag tag kis no tid, tag kis no twb muaj cov liag tim kaum tsev tid sab. Tim kaum peb tiag, lais me twb yuav pais thiab. Wb twb yuav mus tab sis wb nrog nej hlais qhov no tas ces wb pais. Tam sim no ces hlais tag ob zeg no ces wb yuav pais pawv nplej na, tshuav plaub zeg no ces, plaub zeg tsib zeg no ces lawv mam li pab kuv niam nkawd hlais seb ho tag cas. Ces peb npaj yuav mus lawm. Tshuav ces mus pawv nyaj tsaus ntuj nyaj tag thiab. Tsis cas, txiv laus hab peb lo lus hauv no. Ces zoo siab na, cov niam cov txiv cov saib sawv daws. Hnub no ces wb khub niam txiv nrog rau wb coj phauj Kiab thiab wb ob tug mus yawm yij nrog rau ob tug tub, peb tuaj yim leej, peb tuaj pab kuv niam nkawd hlais no ces tej zaum ib pliag no seb hlais puas tag li cas. Ces tam sim no twb yog li 3 moos lawm xyov puas tas na. Es peb hlais nplej teb chaws Nplog ces hlais no xwb os rau cov phooj cov ywg sawv daws. Nej ho xav pom peb hlais nplej ces nyob rau lub caij no ces ho mus tiv tas peb cov YouTube na. No uas nej ho caum caum rau wb tus niam hluas thiab tus txiv hluas nkawd tus YouTube ntawm no thiab, ho saib saib thiab pab pab txhawb nqa nkawd thiab os. Ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Ntawm na, tam sim no ces wb tab tom yuav pais pawv nplej na ces wb los thaij li no thiab wb yuav pais lawm ces thaij li no xwb na. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim na. Thaij li no xwb ces wb ho yuav pawv nplej thiab wb ob leeg xwb. Tam sim no yuav tsaus ntuj thiab hnub no los tas caij no ces nkaus ntuj ho tsaus tsaus zoo nkaus yuav los nag thiab ces wb yuav pais pawv nplej na. Es kuj ua nej sawv daws tsaug qhov nej caum caum wb puag thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Es peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws.